Selamat ulang tahun Dek Una. Semoga panjang umur, sehat selalu, banyak rezekinya, tambah pintar, nggih. Semoga cepat tambah bicaranya, tambah pintar, tidak sakit-sakitan lagi, sehat, panjang umur, banyak rezekinya, makin pintar. Amin. Dek Una salim dulu, salim. Salim. Maaf ya, ulang tahunnya kecil-kecilan. Ulang tahunnya Dedek kecil-kecilan. Ini kue nih, kue. Dedek mau? Kuenya mana? Dedek mau yang mana? Pakai dulu sayang. Dedek mau yang mana? Yang merah apa kuning? Mau yang mana? Merah apa kuning? Adik mau yang mana? Merah apa kuning? Merah mau? Mau. Satu potong buat adik. Bismillahirrahmanirrahim. Tepuk tangan.